Il était une fois, il n'était pas une fois. Il était une fois un poète persan, un mystique, un soufi du nom d'Attar. Le fin parfumeur dont les mots et les images font rejaillir la création à chaque éclatante lueur. La rondeur de la terre et l'orbe de l'univers, le soleil ardent et l'océan déferlant, les étoiles scintillant et le croissant lunaire, les créatures des plus petites aux plus grandes, les couleurs des plus sombres aux plus claires, les goûts des plus fades aux plus épicés, les odeurs des plus rances aux plus embaumées. Faridoddin Attar. Faridoddin Attar, l'alchimiste, transforme la parole de l'homme en autant de bouquets d'offrandes. Guidé par Dieu et par Salomon, il chevauche les nuages des temps sur la voie empruntée par tant d'hommes vaillants. Les fous de Dieu, c'est ainsi qu'on les nomme. Les fous de Dieu dont l'amour bouillonnant s'est déversé sur la voie des prophètes et des califes et des hommes de grâce, s'est répandu sur la voie de la quête vers le mystère de celui qui nous a créés en soufflant sur la poussière et dont nul homme n'est digne de prononcer son nom. Attar, l'humble, soulève la poussière des mots antiques pour faire miroiter la face de Mohammed. Au 14e jour de la lune, dans une nuit unique, descendit parmi nous de son ascension le cri au cœur. Le Seigneur de la foi et des fidèles, prophète des prophètes, intercesseur des âmes en quête, chevauche sans répit jour et nuit le chemin de vérité flambeau à la main autour de la Kaaba, illuminant les ténèbres pour ceux qui reprennent la flamme du relais. Voici donc Abou Bakr. Abou Bakr, le sincère premier calife et compagnon de grotte de Mohammed, dont la toile de l'araignée leur empêchait tout malheureux impair. Et là, Omar, à l'œil aiguisé, le deuxième calife, sa langue brûlant de dire la vérité. Ensuite vient Ousmane, le commandeur des croyants, le troisième élu, mais en dépit du pacte scellé avec Mohammed, hélas, il fut assassiné et déçu. Et déchu. Enfin, voici le grand Ali. Le pur drapé du vert, le Coran parlant, le lion du désert dont la sainteté ne se mesure que par l'éclat de sa sagesse, que la grâce divine éclaire et par le malheur de son martyre aux mains d'un meurtrier sanguinaire. Tandis
histoire, le parfumeur Attar à la langue ailée nous chante lorsqu'il déroule sous ses pieds le chemin par monts et vallées. Les mouches qui tourbillonnent dans la tête de Nemrod, le roi Félon et celle de la fourmi en tête-à-tête avec Salomon, tout ébahi. Puis le jour où le prophète cherchait à étancher sa soif, et au lieu des eaux rassasiantes, il entendait murmurer les plaintes ensanglantées d'Ali, lesquelles avaient transformé les eaux du puits en une myriade de gouttelettes Marie, et celle aussi du spadassin, dont la miséricorde apparaît en guise d'un partage du pain avec un compagnon égaré, sans oublier l'enfant tombé à l'eau dont la mère avait ouvert les écluses de son sein généreux et l'avait réanimé grâce à son lait nourricier. Ainsi que la sainte Rabia, mystique des mystiques, dont l'œil percé par une épine en chemin avait vidé son cœur d'un amour que seul son Seigneur aurait pu recueillir au plus profond de son sein. Mais nous voici arrivés à mon récit, chers amis, que je désire partager avec vous. Il s'agit de la quête vers Dieu par des myriades d'oiseaux preux, menés par la hutte messagère de Salomon et de Dieu. Avec bon conseil et témérité, avec un bruissement d'ailes enthousiasmées, la huppe et sa troupe s'envolent par les 7 vallées vers Kaf, la montagne embijoutée, demeure de la Simorgue, la toute-puissante oiselle lumière, perchée majestueusement dans son royaume au sommet. À sa gauche, le rossignol, la perruche, la bergère noirette, le paon, la caille et le faucon. À sa droite, la perdrix, le faisan, la tourterelle, le faucon royal, la colombe et l'oiseau d'or, miroir de l'amour et du feu du trône. Les 12 âmes flamboyantes s'apprêtent à voler à tire-d'aile, avec pour guide les prières de Mohammed, la fougue de la huppe et de Dieu. Les 12 âmes flamboyantes avec pour espoir de pouvoir découvrir le trésor caché, soulager l'ego lesté de toute pensée fanatisée, de pouvoir contempler sa face dévoilée à l'éclair de la lune et au rais des plus beaux des soleils. Chers amis, accueillons par un salam généreux et fraternel ces 12 âmes flamboyantes, prêtes à entrer en lice toutes tremblantes, et écoutons le récit de leurs peines et de leurs délices. Salam, ô huppe oiseau de la guidance, toi en chaque vallée, messagère du vrai. Ô toi la bienvenue au pays de Saba. Ô toi qui en cantique parlais à Salomon. Ô toi la confidente des secrets de ce roi,
qui reçus à ce titre ta couronne de gloire. Afin que Salomon te dise ses secrets, il te faut retenir ton démon enchaîné. Une fois ton démon retenu en prison, tu pourras t'envoler vers le palais du roi. Salam, bergeronnette, oiseau Moïse, lève-toi, entonne le chant du connaissant. Car de toute son âme qui connaît la musique, louera la mélodieuse harmonie du créé. Comme Moïse tu as vu de loin le feu ardent, et tu es devenu l'oiseau du mont Sinaï. Quitte le pharaon ennemi de ton âme et viens à la rencontre, sois l'oiseau du Sinaï. Puis comprends le langage, sans le mot, sans le son, comprends sans la raison, écoute sans l'oreille. Salam, gracieuse et gracile perdrix, qui jouit de la grâce du monde et connaissance. Laisse éclater ton chant qui chante cette voix, et frappe du heurtoir sur la porte de Dieu. Je n'ai fait fondre en toi le mont qui fait obstacle, afin que de son cœur une chamelle apparaisse. Lorsque tu la verras dans toute sa beauté, tu verras des ruisseaux pleins de miel et de lait. Pousse donc ta chamelle, si tant est que tu veuilles, et Salaire le prophète viendra te faire accueil. Salam au rossignol du jardin de l'amour, chante le mélopée d'amour et de souffrance. Chante comme David dit les douleurs du cœur, afin qu'à chaque souffle sans vie se sacrifie. Ton gosier de David, ouvre-le sur le sens et guide les humains par la musique des sphères. Combien de temps tisser cette côte de mailles pour le soin impérieux et toujours malfaisant, comme David fais fondre l'acier de tout ton être. Car si ce dur acier devient tel de la cire,
dans l'amour tu seras ardent comme David. Salam, ô oiseau d'or, viens danse dans la joie, affaire-toi en tout et deviens comme un feu, consumant ta chaleur tout ce qui vient à toi. De ce qui est créé coupe le regard de l'âme, car si tu brûles ainsi tout ce qui se présente, chaque instant s'accroîtront pour toi les dons de Dieu. Une fois ton cœur plein des secrets du vin, ne fais plus qu'un avec les décrets souverains. Alors, oiseau parfait, dans le chemin de Dieu, toi tu ne seras plus, ne restera que lui. Un jour, d'entre les jours, tous les oiseaux du monde se réunirent, oiseaux de toute espèce, connus ou inconnus, et se dirent entre eux: nul ne voit ni ne vit aucun pays au monde sans un roi à sa tête. Pourquoi notre royaume n'a point de souverain? Il faut que tout cela cesse, nous en sommes certains. Peut-être, pourrions-nous unir tous nos efforts et nous aller trouver enfin sa majesté. Car un pays sans roi est un pays ruiné, et l'ordre ne peut régner sans roi ni armée. La huppe. Ils se retrouvèrent donc tous en un lieu commun pour commencer leur quête de l'oiseau souverain. La huppe, le cœur troublé et pleine d'espérance, se plaça tout émue au cœur de l'assemblée. Elle portait la robe des fervents de la voix. Sur sa tête brillait la couronne du vrai. Elle parcourait la voie d'un esprit acéré. Elle savait séparer le bon grain de l'ivraie. Chers oiseaux, leur dit-elle, je suis la messagère de notre majesté et voix de l'invisible. Je la connais, c'est sûr, sur le tréfonds de mon âme, et en toute finesse, je sais tous ses secrets. Je passe tous mes jours noyé dans mes chagrins, et personne jamais ne se mêle avec moi. Je suis donc détaché de tout être créé. En retour, tous les êtres sont détachés de moi.
Comme je suis toujours et douloureusement occupé par mon roi, qu'ai-je à faire de ces troupes? Je sais où trouver l'eau par mon inspiration, et je sais plus encore, je sais tant de secrets. Salomon m'a choisi pour parler avec lui, et de toutes ses troupes il m'a fait l'élu. Lui qui n'envoyait pas chercher dans son royaume tous ceux qui s'absentaient ou venaient à manquer. Un jour où je m'étais absenté de sa cour, manda de toutes parts ses pages pour me chercher, ne pouvant un instant être loin de sa huppe, et cela à jamais me suffit comme gloire. J'ai porté son message et je suis revenu auprès de lui. Je fus la confidente intime, moi que Dieu a cité en termes élogieux. Qui de tous les oiseaux pourrait bien m'égaler? Et quiconque est aimé d'un prophète de Dieu, même s'il n'est que soldat, a le front couronné. J'ai survolé longtemps les plaines et les mers. J'avançais pas à pas, la tête entre les cieux. J'ai franchi les montagnes, les vallées, les déserts. J'ai parcouru un monde dans le temps du déluge. J'ai fait bien des voyages auprès de Salomon, arpenté maintes fois la surface du globe. Ainsi donc moi, je sais qui est mon souverain. Je ne peux pourtant pas aller seul avec lui. Mais si vous devenez mes compagnons de route, vous trouverez accès à son intimité et vous déposerez la robe de votre moi égaux. Subirez-vous longtemps votre absence de foi? Qui renonce à sa vie gagnera sur lui-même. Dans la voie de l'aimé qui est source de vie, il sera au-delà et du bien et du mal. Donnez donc votre vie et entrez dans la danse, qui à ce seuil royal finit en révérence. Oui, l'être souverain existe, être sublime, sa demeure se trouve par-delà le monde. Car j'ai survolé longtemps les plaines et les mers. J'avançais pas à pas, la tête dans les cieux. J'ai franchi les montagnes, les vallées, les déserts. J'ai parcouru un monde dans le temps du déluge. J'ai fait bien des voyages auprès de Salomon, arpenté maintes fois la surface du globe. Ainsi donc, moi,
Je sais qui est mon souverain. Je ne peux pourtant pas aller seul vers lui. Mais si vous devenez mes compagnons de route, vous trouverez accès à son intimité et vous déposerez la robe de votre moi égaux. Subirez-vous longtemps votre absence de foi? Qui renonce à sa vie gagnera sur lui-même. Dans la voie de l'aimer qui est source de vie, il sera au-delà et du bien et du mal. Donnez donc votre vie et entrez dans la danse qui, à ce seuil royal, finit en révérence. Oui, l'être souverain existe. Être sublime. Sa demeure se trouve par-delà le mont Kaf. Son nom est la Simorgue, la majesté suprême. Elle est proche de nous et nous sommes si loin. Elle repose au sanctuaire de la gloire. Son nom est au-delà de ce que peut la langue. Plus de 100 000 voiles recouvrent sa splendeur, des voiles de lumière et des voiles de ténèbres. Dans les deux mondes, personne ne pourrait prétendre avoir même un peu part à l'être de Simorgue. Elle est, et pour toujours, majesté absolue, submergée dans la gloire de sa magnificence. Là où elle est sans fin. Comment alors l'entendement ou la sagesse pourrait l'atteindre? Ni un chemin vers elle, ni patience d'attendre. Des milliers, des êtres par milliers sont d'elle énamourés. Même l'âme si pure ne saurait la décrire, pas plus que la raison ne saurait la comprendre. Ainsi, âme et raison sont restés ébahis comme deux yeux aveugles à tous ses attributs. Aucun sage jamais n'a vu sa perfection. Aucun voyant jamais n'a pu voir sa beauté. Car les êtres créés ne peuvent atteindre l'être. La science est derrière, et la vue est sans voix. De cette perfection et de tant de beauté, ils n'ont tout compte fait qu'une poignée d'illusions. Comment faire ce chemin avec des illusions? Comment
pêcher la lune quand on n'est qu'un poisson. Là-bas, 100 000 têtes sont des balles de polo. Là-bas, il n'y a que cris de stupéfaction pure. Ne t'imagine pas que ce chemin est court, car ici, tant de mers succèdent au désert. Il faut un cœur de lion pour parcourir la voie, car le chemin est long et la mer si profonde. Notre lot sur la voie n'est que stupéfaction, tantôt rire, tantôt pleurs, quand nous marchons vers elle. Trouver un signe d'elle est bien la seule chose. Comment vivre sans elle? Comme vivre sans elle n'est que vide et que honte. À quoi nous sert la vie sans la source de vie? Toi, si tu es un homme, un vrai, pour suivre cette voie, il faut donner sa vie au seuil de ce palais. Il faut être un héros, renoncer à la vie. Pour le titre de gloire d'être un homme du chemin. Si la vie ne vaut rien, sans la vie de la vie, sacrifie ta chère vie, conduis-toi en homme libre, car elle, ta source vive, te remplira de vie. Et la suite, chers amis, comme vous le voyez, des milliers d'oiseaux en quête de Simorgue, parmi lesquels nos 12 âmes flamboyantes ont quitté leur nid dans un feu d'artifice, la huppe en tête faisant éclater ses longues trilles flûtées comme des you-you dans le ciel. Alors que la nuée des oiseaux entrevoit du haut tant de merveilles, que d'épreuves, que d'entraves ici-bas vont vous être comptées. Les commotions des cœurs des oiseaux à l'écoute de la parole de la huppe, si repue de celle insufflée de Dieu et dont la résonance s'étend comme un tapis de prière à travers les sables nus.
les commotions des cœurs des oiseaux, disais-je, à l'écoute de la harpe de David, emplissant nuitamment son âme, des coulées de larmes si imbues de l'amour de Dieu. Les larmes de la harpe de David à la chandelle ambrée brûlant du bonheur de Dionaïde, le soufi aimant et aimé, rompu aux austérités ardues, ainsi que le vent chevauchant les cendres de Mansour al-Halaj, marqué par le fer de la potence et du sceau du gibet indu. Et aussi le récit de Mahmoud, char des chats briseurs d'idoles, féru de Dieu et de poésie, dont la générosité touchante avait transformé épines et broussailles en une roseraie d'émail. Et celui de Shir Kalkani, dont l'aubergine qu'il avait mangée fit perdre la tête de son fils bien-aimé. Puis le pauvre fou, Majnoun, éperdument épris de la belle Leili, mais que le feu du Seigneur lui avait appris que le vrai amour gît non en Leili, mais en lui. Enfin, voici le récit de la traversée des océans des anéantis, océans d'encre et d'azur, l'épopée des 7 vallées. L'épopée des 7 vallées, à l'évocation de laquelle les ailes des oiseaux preux battent leur inquiétude, au rythme grandissant d'un frémissement auquel se mêle l'exaltation Sans délai, la vaillante nuée affronte les flammes ardentes, purificatrices de la première de ces 7 vallées, la vallée du désir, dont les étincelles bleuies de baume touchent et fondent les 1000 désirs rongeurs logés dans nos cœurs, avec moult meurtrissures. Leurs ailes roussies de salut, nos compagnons atteignent non sans peine la seconde vallée, la vallée de l'amour. La vallée de l'amour, où l'âme libérée des désirs incongrus se rêvait de l'amour divin, comme le bon derviche de sa peau de mouton. À présent, observez l'errance de nos oiseaux survolant la 3e vallée, la vallée de la connaissance, peuplée de tant d'êtres que de chemins, où chacun doit discerner sa propre voie vers Dieu, le connaissant, au gré de sa hauteur, soit comme élu, soit comme un âne sans licol éperdu, les ailes alourdies d'émoi et de joie. Nos oiseaux hardis franchissent la 4e vallée.
la vallée de la plénitude, où la froideur et de l'indifférence ploient le cœur sous le poids du néant, de la gratitude. Le chemineur faisant don de son lest, insouciant des pièges, du succulent miel à butiner ou des beaux fruits à gauler. La huppe, toujours en tête de cette troupe valeureuse, mais tristement déplumée par tant d'épreuves et de pertes larmoyées, nos oiseaux pénètrent dans la 5e vallée. La vallée de l'unicité, dont les contours ensablés et lovés éclatent en 1000 bris de couleurs du monde, issus pourtant d'une unique coulée, celle envoyée par le créateur de la pluralité. Nos compagnons, ailés de plus en plus aux abois, se traînent péniblement dans la 6e vallée. La vallée de la perplexité. Là, sans voix, devant leur désarroi, jetés au fond du puits, cœur féri d'une réalité durement subie, sans un gazouillement de consolation ni une branche d'appui, quant à la 7e vallée, l'ultime vallée, que dire de cette 7e vallée? On l'a surnommée la vallée du dénouement et de l'anéantissement. Aucun poète à ce jour n'a percé la perle de son mystère. Comme le papillon s'approche de la flamme et s'embrase dans l'extase, ainsi nos 30 derniers intrépides survivants, avec un cœur qui n'a peur de rien, un cœur qui n'a peur du rien, tourne et tourne, et tourne éperdument encore, dans le tourbillon du silence et de l'oubli, parmi les myriades d'ombres éblouies et les embruns sourdants de l'océan des anéantis. Ici, mes amis, devant la face de Simorgue, l'âme des 30 oiseaux s'anéantit de honte. Alors le corps en cendres, ils obtinrent la vie, purifiés de tout, détachés, libérés, ils furent vivifiés par l'éclat de sa gloire. Le lien qui le liait à l'être souverain en fut renouvelé. Prenant nouvelle vie, ils furent stupéfaits de nouvelles manières. Tous leurs actes passés et tous leurs manquements disparurent à jamais, effacés de leur cœur. Le soleil éclatant de la proximité resplendit du lointain et irradia leur être. Alors, dans le reflet de la Simorgue des mondes,
Ils virent luminescente la face souveraine. Ils virent refléter 30 oiseaux. Ils virent que Simorgue n'était autre qu'eux-mêmes. Ils virent que Simorgue n'était autre qu'eux-mêmes. Ils virent 30 oiseaux. Ils virent que Simorgue n'était autre qu'eux-mêmes. Sa Majesté Simorgue leur dit, mais sans parler. Le soleil de la Majesté est un miroir. Celui qui vient à elle ne peut voir que lui-même. Il se voit corps et âme tout entier reflétés. Vous êtes venus 30, et c'est aussi pourquoi ce miroir vous renvoie l'image de 30 oiseaux. Quand vous seriez venus à 40 ou 50, vous n'auriez pu lever ce voile que sur vous-même. Vous avez cherché l'autre en cheminant longtemps. Vous ne voyez pourtant que vous seulement. Car quel regard jamais peut atteindre où nous sommes? La vue d'une fourmi peut-elle voir les Pléiades? Avez-vous jamais vu de par le vaste monde une pauvre fourmi se saisir d'une enclume? Ou bien un moucheron happer un éléphant? Tout ce que vous saviez à cette vue n'est plus, ce que vous avez dit ou entendu non plus. Vous avez traversé les 7 hautes vallées et vous avez fait preuve d'un courage viril. Pourtant, c'est dans mes œuvres que vous cheminiez. Vous n'avez que rêvé la vallée de l'essence, vous étant endormis au creux des attributs. Vous voilà 30 oiseaux, hébétés et perplexes. Mais moi, je suis la seule véritable Simorgue. Je suis la pure essence de l'oiseau souverain. Il vous faut maintenant, par la grâce, dans la grâce et la joie, annihiler votre être tout entier en moi, afin de vous trouver vous-même dedans moi. Ils s'annihilèrent donc cette fois pour toujours, et l'ombre disparut dans le soleil. Enfin, pendant qu'ils cheminaient, la parole régnait. Une fois le but atteint, il ne resta plus rien.
ni début et ni fin, ni guide, ni chemin. Et c'est pourquoi, ici, la parole s'éteint.